Aajukua tassa angutiginerusuttuaqqat aajukua piareersarput. 18-inik ukiullit niviarsiaqqat arnallu naammassipput. Aajukua aallarnissaminnik piareerput. Taavalu 18-inik ukiullit nukappiaqqat angutillu aallalerput erniinnannguaq. Una qaannat taaguutaat takornartarilaartarlugit soorunami qujanaqaaq Kaaleerpik. Oqaluttooqataassalluni piumasimammat ukua immannaveeqqutai takusinnaasut qanormaa taasariuk. Akuilisat. Akuilisai, tassa aatsaannguaq tuitsui. Aap. Akuilisai ukua aatsaaginnaq niviarsiaqqat unammeqataasut akuilisaannut sanilliutissagutsigit ilaanni aajuna avalliulaartup akuilisaa takusinneraarput. Portunerulaartoq tassa imaattoq. Maliarsuit qajaa qarsutissagaluarpassuk taamaasilluni. Immaqa immannissaanut taanna sillimassutaaqataalluni. Aap, tassa immannaveeqqutaavoq taanna. Suu, taavalu aajukua takusinnaavugut ilaasa akuilisaat pukkinneralaarsuupput. Aap. Tassa nalunngiinnassavaat taakku soorlu maliarsuit angilaartakkuppata qulaatigoortussaallutik tassa imaq akuilisaq qulaatigut isaalluni ilummut. Aap. Kisiannili uku akuilisaq taama portutigippat soorunami aamma niuneq ikinerlu taakku aqqusaagassaammata akuilitsap qanoq portutiginera tassani arlaatigut apeqqutaaqataasinnaavaa? Naamik, apeqqutaanngilaq. Aap. Una kitigarnissaa, tassa ikkunnissaa ilaa peernissaa taanna tassa assigiikkami. Aap. Taava akuilisaq ujatsiusoq. Aap, tassa ilaa atuinnartarpaat. Aap, suu. Ujatsiusoqartittarpaat. Tassa unammissallutik aajukua piareerput. Nakkutilliiqataasussat ilaat aajuna piareeriartorpoq. Pujoq taamaarusaaginnarpasippoq. Ullaap tungaa quleqeqqa unammisaqattaarnerat aallartimmatali ussissinanilu kisiannili aamma qujanartumik aneraa sakkortusiartorpasigani. Aap. Tassa ukununnga unammeqataasunut atugassarititaasut taamaasillutik assigiiaaginnarpasipput. Suu. Pissanganarpoq ukua angutit inuusuttuaqqat aallarluinnalersut Simmi Tobiassen, Kulu Poulsen, Angaju Geisler, Nuka Geisler, Karl Johan Thomsen, Ujarneq Tobiassen, Angaruaq Fly, tassa 15 17-inik ukiullit unamminerani peqataasussat. Taavalu angajulliunerulaat 18 19-inik ukiullit Pavia Lynge, Nuka Inuk Svendsen, Inutsiaq A. Olsen, kiisalu Mikisuluk Poulsen. Maanna piareersarput. Tassa minutsit aatsaat oqaatiginikuusara naammassippoq. Naligiikkassi tassa 15-inik 17 ukiullit, 18 19-inik ukiullit, erniinnaq massakkut aallartilerpakka. Piareerpisi? Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Tassalu massakkut aallarput. 15-inik 17 ukiullit, taavalu 18 19-inik ukiullit. Sukkat. Aap. Aallartut. Tassa pissanganassapput aasiit. Tassaasut Sinni Tobiassenlu, Kulu Kannaana. Illuatungaanut ingerlasoq immaqa kingusinaarsimassaaq tassa aallarfiusussaagami. Maannakkut ikkuttoqarsinnaannginnami soorunami. Taava aallarfimmukaqqaarluni aatsaat malillugu ilani aallartussaavoq. Nuka Inuk Svendsen Ilulissat, Inutsiaq A. Olsen Ilulissat, Mikisuluk J. Poulsen Nuuk. Aajukua tassa. Aarluataartupilorujussuullutik. Amutsivitoqaq avaqqullugu aajukua ingerlaarput. Qanillimilaariarutsigit takusinnaalerumaarparput. Una siuartuusoq qanoq normoqarnersoq. Immaqa nalunnginnittaasa ilisaqareeruttoraat. Tassa siuapallattoq. Paarrutissaapput. Tassanngaanniillu uteriarlutik maqissapput. Una maqiffik atorlugu. Aatsaannguaq eqqaatsiarinngarpaa, takusinnaavarput paarnermi timip qanoq inissisimasarnera. Ukua paartut pingasut timaat assigiinngisitaalaartumik aamma inissisimatiterlutik ingerlaarput. Aap, tassa siulersortaasoq aamma ulluni kingullerni siulliulluni apuuttartoq. Tobiassen. Ujarneq Tobiassen siulliuseqattaarami. Aap. Tassa aamma taanna takusinnaavara siullinngorsimasoq. Kisianni Nuka Sinni Tobiassenip nummer 2-usaqattaarpoq inuusuttuaqqat nukarlerni. Aap. Tassa angajuni unammisaqattaarpaa ukioq manna. Ai, ukuanilu 15-17-inik ukiulinni tassa unammeqatigiillutik ullumikkut inissisimallutik. Aap. Taava paarrunnerni 1-2-lu pisaqattaarlugu. Taava angajulliumaani 18-19 ukiulinni una ajugaasaqattaartoq aamma taanna siulliuvoq. Tassa Ujarneq Tobiassen. Aajuna siuarluarsimalereerpoq. Aamma tassa aajuna normuatigut takusinnaalerparput normu 100. Kisianni una ukua. Aap, allanngortinnikuugamikku taakkua. Aap. Uani allassimaffiani allanngortinngitsoorsimagaat. Aap. Tassa imaattoq. Ujarneq. Ujarneq 100 normoqarpoq massakkut. Aap. Aamma pappiaqqamik tigummisatsinnut allalaaraanni. Qujanaqaaq illit ilisaralluartarakkit taakkua. Aap. Unammeqataasut. Imaat. Pappiaqqat aamma malinnaanngikkaangamik uisakajaarnarsisarama. Suu. Kisianni ulluni kingullerni normui allanngortikkamikkit, uani allattorsimaffiani allanngortinngitsoorsimagamikku. Angutit inuusuttut 15-inik 17 ukiullit, 18-inik 19 ukiullit, naammassippata arnat 20-nik qummut ukiullit aallassapput, 20-nik 34 ukiullit, 35-nik 49 ukiullit, 50-inik qummut ukiullit, tassa aallartussapput. Siumut peqingakannerluni taanna paarpoq. Aap. Siumut peqillattaanerulluni. Tassa ilisarnarpoq. Tassa tullersortaasoq Inutsiaq. Inutsiaq A. Olsen. Aap. Ilulissaninngaanneersoq. Tassa taama paartarami. Aap. Normua aamma ueqqeriarpat allalaarumaarparput. Ilisariuminarnerulissaaq. Tassa maannakkut tuapassuit tikilluinnalerpaat. Tassanngaanniit avammut sangujartorlutik aallartissapput. Sanguffissiat puttaqutit marluk. Tassani avaqqutissallugit. Taassuma avataatigut itilaartukasiummat ukua puttaqutit sanguffissiat kisaataat takingaatsiartukasiussaaq. Aap. Sarfaripput aamma taanna. Suu, tassalu nikinnaveerlugu ilaa inissitassaariarami. Kisaataat assaaqas meterersuarmi allunaasartaqarsimassanerput. Imaq aalatillugu taanna avaqqullugu ingerlalluni malli arlaliusarami assigiinngitsut. Suu, sarfarnikkaanermut. Sarfarnera pisuulluni. Uuma illuaqqap ataatungaani kinngusoqannginniassasoq. Eqqaamavara 2000-imiunnguatsiarpoq maani unammersuarluta. Qallunaat Nunaanninngaanniit qallunaat qajartortartoq. Kalaallit Qajaani. Aap. Qaanniortitsiarsimavoq aamma. Aap. Taavalu oqarnikuusimalluni taamani aallarteqqaaratta. Kalaallinngooq qaanniorusukkunik Qallunaat Nunaannut kaannassapput. Aap. Peqataagami taanna. Aap. Taava silarluttaqattaarami taamanikkut. Taava parrunnissaq kinguartikkatsigu. Naammagittaalliorami taanna. Aap. Kinguartinneqartussaanngilarooq aalajangeriigaq. Programmi malittussaavoq. Taava oqarfigaarput: Uagut isumannaallisaaneq pingaartissallugu ileqqorivarput. Nalunnginnatsigu pinngortitaq qanoq issinnaasoq. Taava tassa kinguartipparput. Aqaguaniunngukkuni aqaguaguani parrupput. Aalangaatsiarami aamma taamani. Taava parrummata tikinnissaa utaqqillugu, utaqqillugu kingullersaat ilagilugu tikippoq. Sunaaffa tassani kinngusimalluni. Takusinnaavarput aajukua ukioqqortuneruma 15 17-inik, 15-ini 17-inik ukiullit maqittarlugu parrunneranni aammalu 18 19-inik ukiullit maqittarlugu parrunneranni takinerulaartumik taakku parrupput. Tassa ukua nukarliunerumaat tuapassuit avataatuinnguanni illuaqqap taakkartukkatta. Aap. Avataatuinnguaninngaanniit timmut saattarput, imaluunniit ilummut saattarput. Ukuli angajulliunerumaat Nuukullak. Tassa dronningereerip napparsimavissua avaqqullugit ingerlaarsinnarlutik, Nuummiittarsimasut nalunngissaajunnaarsivaat paassaasivitoqqap avataatungaaninngaanniit aatsaat illuatungaanut saattussaassapput. Sulili maqiffissaq taannaalluni ilaa. Aap. Aap, parrut tassa isiginnaarusariaatigalugit uani malittarisassat sammilaassavagut tassa unamminermi malittarisassat Qaanaap Kattuffiata malitai. Tassa taakkua pilersinneqarsimapput 1989-imi Sisimiuni unammersuarnermi ataatsimeersuarnermilu taakku akuerineqarput siulersuisuusunit 1987-imi 89-imut taakkua pilersissimasaat. Tassani parrunnermut malittarisassat paragraf 37 imatut allassimapput: Parrunnermi atortut soorlu qajaq, paatit, aquut, akuilisaq, aarat, aaqqatillu sanaajusimassapput kalaallit periaasiat atorlugu. Taava tullia: Qajaq amerneqarsimassaaq, qallerneqarsimassaaq amermik, tingerlaatissiamik imaluunniit nylonimik akuerisamik. Kikissat taamaallaat atorneqassapput kitigaarnaveeqqummi, tassa akuilisap katannaveeqqutissai imaluunniit tuillip katannaveeqqutissai qajinnaarneranni taakkua. Aammalu kujaavisa nungullarnaveeqqutaani, tassa qaannaataani. Taqqat iluamik suliarineqarsimassapput amiussallutillu. Nunami allamiut amiunngitsunik taqqaqarsinnaatitaapput. Qaannap niutaava plastikkimik illersuuserneqarsinnaavoq. Tassani peqqutaavoq saaneq ilaannikkut amigaataasarmat. Parrunnerup nalaani qajaq ajortuussagaluarpat ataasiarlugu taarserneqarsinnaavoq. Taavalu parrunnerup nalaani paatitigut ajutuussagaluaraanni paatit taarserneqarsinnaapput. Parruteqataasoq pinngitsoorani akuilisaqassaaq, tassa tuiitsoqassaaq amermik. Parrunnermi araqarnissaq aaqqateqarnissarlu amernik inassutigineqarpoq. Parrunneq aallartitsinnagu unamminermi atortut malittariassanik makkunannga uniuisuunnginnersut misissorneqartassapput. Qaannap sannaa plastikkinik nalinginnaq akorneqassanngilaq. Paatinulli plastikkit saaningasut atorneqarsinnaapput. Qaannap isserfia nalaani apummaaniik immap killinganut minnerpaamik 2,5 centimeteriussaaq. Taavalu sillimaniarneq eqqarsaatigalugu 18 inorlugit ukiulik pinngitsoorani puttaquteqartussaavoq, tassa qallunaatoorlugu redningsvesteqassaaq. Qanorluunniit kinngusaarnermi misilittaaqaraluaruni tassa inassutaavoq puttaquteqarnissaq. Inersimasunut piginnaasakinnernut aamma innersuussutaavoq. Tassa paragraf 37 taama allassimavoq. Tassalu aajuna assimi takusinnaavarput Ujarneq Tobiassen maqittarlugu parrunnermi 15-init 17-init tikillugu ukiulinni parrunnermi assorsuaq siuarluarsimareersoq. Tupinnartumik pisoqanngippat soorluuna qulakkeeqqileraa aamma ajugaasuusinnaanissani. Tassa ilaqutariit aamma taakku Nuummi peqatigiiffik qajami suleqataalluartut ilaat. Tassa angutaat Pavia Tobiassen inuusuttuaraallunili qaannamik aallussilersoq peqatigiiffilerinermi aamma Nuummi suleqataagami, taavalu anaanaat Johanne Tobiassen arnani siullersaalluni qaannat kattuffianni siulittaasutut qinigaalluni sapaatip akunnera kingulleq ileqquusumik ataatsimeersuartoqarnerani. Aamma qajartualaarnissamut periarfissat takkuttunnguit taakku aamma ilaqutariit atorluartannguatsiaqaat aammalu ukiuunerani qaanniorlutik Nuummi peqatigiiffiup qajap illuutaani suliaqaruusaarneq taanna aallutarinnguatsiarpasikkamikku. Aap, tassa Nuummiut illuutertik atorluartorujussuugaat. Aammalu malunnartumik pingaartumik kinngusaqattaarnermut assut Nuummiut siuarsimasut malunnarpoq. Tassani aamma peqqutaasut ilagisimassavaat ukiuunerani naluttarfimmi sungiusarsinnaatitaagamik. Tassa arfininngornermi unnukkut sungiusarpaluttarput. Aajuna takusinnaavarput immaqa kingulliullutik aallartut ilaat naapippaa. Tassani takusinnaavarput Ujarneq Tobiassen qanoq siuarsimalluartiginersoq. 17-ilereersimanngikkuni ukioq manna 17-iliisussaavoq Ujarneq. Aajuna tassa Noorliit avaqqukkiartorsinnarlugit, tuapassuit Noah taaka tulliullugu avaqqukkiartortussaassavaa. Aamma ulloq suliffiummat putserlunilu imatut usserujussuanngikkaluartumik taamaattoq angallatinik angisuunik angallattoqarpasinngimmat imatut angallatit maluginikkut ukua naammattuugaqarpallaarpasinngillat, maanna ullaap tungaa unammisut malinnaaffigisagut najoqqutarissagutsigit. Aap, qujanartumik. Arfininngormat ippassarlu sapaammi ingasaavikkami angallattut. Qujanartumik imatut perlisisoqanngilaq. Suu, aamma piffissami sivitsortumi sila atoruminartuaannanngereersoq inuit asiarnissamut erinitsattut. Aap. Angallataatillit aallarnissamut erinitsaativissimagunartut. Sapaatip akunnerata naanerani angallatinnguatsiaqigamik aammalu Nuumminngaanniit Kapisilinnut arpatsitsisoqarnerani, pisutsitsisoqarneranilu arfininngornermi Kapisilinnut apuuttussaammata Kapisillit Festival taanna pimmat. Taamaasilluni angallaterparujussuit aamma uani sapaatip akunnerata naanerani ilummukaangamik. Taavalu immaqa arfininngornerup ullaatungaa ilai aallakaasut. Taavalu sapaammi aamma ualinerani Nuummut apuussorlutik taamaattumik angallaterpaalussuit. Avaqquapput unammiffiusuminngaanniit, unammiffiusumut. Tassa taamaappoq, ilaanni angallaterorussuit avaqquttarami timmeralaaginnaq. Joo. Sissaqqutsinngaatsiarpoq aajuna. Ingerlaartarfinnut nalunngilluaramiuk suatigussallugu immaqa aamma. Aap, suu. Nalunngilluarpaa. Tassa taakku nuunnguit avataatigut sarfarittaramik. Taamaattumik avaqqulluinngikkaanni nuna attungajallugu ajunnginnerusarami, sarfakinnerusarami. Taanna tullersortiginnguatsiagaa. Unersaartoqqaalaannguatsiarpoq, nummer qassiuna. Tassa aatsaat nalunaarutigineqarpoq. Siullertuusoq utimut aallartoq. Ujarneq Tobiassen Nuuk. Normua. Ilutsiasimassaaq. Aap. Normua nuilluariarpat takusinnaalerumaarparput. Aamma sumiiffikkaartumik ilaa malunnarami, aamma malunnartarpoq sumiluunniit angalagaanni sumiiffinni assigiinngitsuni putsup qanoq ussitsiginera ilaatigut allanngoralaarsinnaasarami. Tassa taamaappoq. Misiginikuuara uanga taanna. Paamiuni unammersuarluta, iligiikkaarluta parrunnermi tammarnikuuvunga. Sanguffissaq nalunaaqutsersimannginnamikku. Taava sunaaffa Qeqertaq Nuup uiariarlugu sangusussaallunga uanga ingerlaannarama. Allanillu takusassaqarani soqarani takusassama. Isumaqarama tassa narluinnartussaallunga. Tammaqqaqqaarlunga aatsaat ilakka nassaarivakka. Aap. Taamaalilluta itsiusussaagaluarluta tujuinnarpoq. Aap. Kingulleq tikilersoq maliinnarlutik tikikkami. Uanga siulliunerusimasuuguma tassa nuukkannassagaluarluta. Tassa qujanartumik aamma ukioq manna unammisaqattaarnerata ingerlanerani takusinnaavarput. Allaat naatsumik parrunnermi umiatsiaaqqamik siulersortaasumik inissisimatitsisoqartarpoq. Aap. Taamaasilluni ila, takuarpummi aamma naatsumut parrunnermi unammeqataasut ilaat siusinaarlutik sangoqatileraluartut, højttalerikkut kalerriisoqarneratigut ingerlaarfissamut eqqortumik pitinneqarput. Aap. Una massakkut aqqutigisaa tassa ilaatigut qanorluunniit qatsuatigigaluarpat imatut. Maliarsuit maliarsoqalaartuaannaavik tuusisarami una massakkut ingerlaarfigisaa sarfaq apeqqutaalluni. Tassa taamaakkami. Sarfarissuugami. Suli ulimukarnera ingerlasimassappat taamaattumik sarfaa oqqumoorlugu maannakkut ingerlaalerpasippoq Ujarneq Tobiassen. Stuapannguini maannakkut qanilliartorpai. Aapinnga qapiarfiusaami illorsuit ilisarnarput. Utimut aallareerami takkussuuttussaassapput erniinnannguaq, taamaammat arnat 20-niit 34 ukiullit, 35-niit 49 ukiullit, 50-niit 59 ukiullit, 60-niit qummut ukiullit piareeqquneqarput. Erniinnaq aallartussaapput, aajuna siuttuusoq umiatsiaaq nuivoq. Aajuna tullersortaa. Kaaleeqqap erniinnaq ilisarissagunarsugaa tassa eqqaatsiareerparput, peqataasut allassimaffiat tigummisarput najoqqutaralugu peqataasut normui allaanerulaartut tigummigatsigit. Suli immaqa cirka 45 minutter. Aap, una Arip nalunaarnera najoqqutaassagutsigit una ingerlaarfik marloriartussaarpasippaa. Aap. Taku. Suu. Maqittarlugu parruttut. Tassa marloriarlutik maqittussaagami. Tassa siulersortaasumut tullersortaarpasippoq Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Aana. Ujarneq Tobiassen paarluartupilorujussuuvoq. Kisianni aamma ilaa una paarfik taavalu aamma ippassaq ippassaaniikkunnilu parrulluni unammisaqattaartoqareernikuummat aamma paarfik taama takitigisoq eqqarsaatigissagaanni nukiit naammattusaarnissaat aamma tassani apeqqutaangaatsiassaaq, tassami sukaatereerlugu paarniaraanni immaqa naligiikannerluni apuukkiartulernermi tamanna aamma aalajangeeqataasinnaasutut ilagisinnaalluarpaat. Immaqa nukinnik aqqutaani atuiaarpallaarsimaneq apeqqutaalluni apuukkiartornermi naligiissagaanni tamakkersornissamut nukiit sinneqartariaqassagamik naligiilluni apuukkiartussagaanni. Aap, tassa parruttut ilai aallaqqaammut nukimminni sipaartarput. Taavalu apuunniunnissamut toqqorlugit. Tassa sunniuteqartarput tamakku. Tassa. Nummer 2-usoq, kinamita maanngaanniit takusinnaannginnatsigu. Nalunaarutigeqqorpaluppaa Ari Josefsenip tullersortaalluni kina ingerlaartuunersoq. Tassuuna startnummer 52-iusimassaguni Inutsiassaaq. Parnaatigut ilisarnarpoq. Aap, Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Aap. Immaqa ilaqutaasa ilisarereeruttoraat. Aap. Uagut. Suu. Kinaassusersiniarsariusaarparput. Isiginnaariartoqassappat immaqa oqukannersumik avaajalerluni isiginnaariartariaqassaaq putsertillugu ilaannikkut qeqaannarluni ila qianarsipallassinnaasaramik. Aap, suu, pujorsarneq aamma isugutallunilu nillertarami. Suu. Siullermeerluni maqissalluni. Aarit. Tassa Inutsiaq ukioqatimini siulersortaavoq. Aap. Tassa ukioqqortussutsit assigiinngitsut ataatsikkut aallartinneqaramik 18-iniit 19-inut ukiulinni Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq siulersortaavoq, taavalu 15-iniit 17-it tikillugit ukiulinni Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq siuaqqalluarluni, aajuna Inutsiaq. Taavalu aajuna Ujarneq Tobiassen. Imminnut qanittunnguullutik nuipput. Kisianni aamma ukioqatiminni unammillertiminni ukua ungasillilluangaatsiareersimapput. Suu. Taamaasillutik una niuniarnertik ila imaattut Ulapputiginagu eqqissillutik pitsaasumik nioriarnissaminnut piffissaqarluarput tamarmik. Suu. Tassa niuniarnermi uisakajaarluni soorlu ilaanni ajaattoornertarami tassa tallit tunummut ajaa avata qaannat sinaata killinganut ajaperluni. Aap. Ilaannikkut pujattoorluni saneqquttoornertarami taamaalillunilu kinngusoqarsinnaalluni. Arlallit taamaalisarput aamma. Aap. Taava qajaq immattarluni taavalu timiup atisat aamma saneraangata ilaanni sunniuteqartarami aamma. Aajuna. Aana Ujarneq. Tassa niutilereerluni aana tulakkiartorpoq. Tassa sungiussisimaq. Aap. Tulannaniluunniit niuterluni aallartereerami. Aap, tassa sungiussisimarpasippoq. Maqilluni aajuna aallarikatappoq. Imertitseqataasoq John Jenseniunnguartiartoq una. Ikiuuppoq aasiit John Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Aap. Tassa timimigut innarluuteqalernikkuunani pissutigalugu ukiukinnerusuni naatsumut parrunnermi ilaanikuuvoq, taamaattorli aamma Ilulissarmiut qaannamut peqatigiiffianni suleqataanini ingerlateruusaarpaa, aamma taannartaa nuannerpoq. Tassa. Matimi tamakkiisumik pisinnaajunnaaraluartoq. Piumassuseq pigigaanni suna ajorami. Tassa taamaappoq. Piumassuseq nukiuvoq. Ataataata taaka Ujarneq Tobiassen oqaluppaa immaqaana piffissaq atussallugu naatsorsukannersimasartik eqqartoraat. Aali maqittoq ataataata aajuna. Inorpaaluunniit. Inorsaatigiva. Immaqaana filmilioraa. Tassa sungiusarluarsimavoq. Aap. Sukkaq. Inutsiaq A. Olsen ukioqatimini. Tassa 18-iniit 19-inut ukiulinni. Maqittarlugu parrunnermi aamma siuaqqalluartoq niuvoq. Aap, maannalu allanngorsimavoq. Aap. Unammisani kinguatungaaniittut imminnut qanittunnguupput. Taassuma qaanni paatinilu inissilluarniaqqaalaariarlugit. Anersaartulaariarluni. Aajungalu Inutsiaq A. Olsen qaannani maqqiuppaa. Nummer 113-imut normoqalersimavoq. Aap. Qujanaqaaq ila ilisarsilluartaravit. Imaallaat normui allannguuteqalaarsimagaluartut. Ukioqqortussutsini assigiinngitsuneersuupput uku siuartuusut marluk. Taamaasillutik ukioqatiminni tamarmik siuartuullutik. Tassa maqittut siuliit takusatsitulli. Qaannap kingua siullinngorlugu taamaasillutik maqittaraat takullattaavarput. Aap. Aana. Inutsiaq sungiusaasuat arnaat ingiaqatigaa. Aajuna. Soorluuna Inutsiaq. Arpaannassauni angussagaa. Aap, tassa. Unammineq pissanganarseriasaarpoq uani Inutsiaq. Soorluuna Inutsiaq. Angorpasileraa. Kisianni ukioqqortussutsini assigiinngitsuni marlunniipput. Tassa Sinni Tobiasseniunnguatsiarami inga. Aap. Nummer 101 ila. Aap, suu. Tassa Inutsiaq A. Olsenip ukioqatimini siuaqqanini tigummiinnarpaa. Taamaattorli ukua angajoriit, Ujarneq Tobiassen, kiisalu Sinni Tobiassen. Ukioqatigiittut unammillutik. Taamatut inissisimaannassaagunik kuultisylvit taakku angajoriit pisussanngorpasillugit. Aap, tassa. Unaniusoq kinaasimassanerpoq maqilluni aallareersoq. Arlaliullutik qanillutik taakku maqittut. Nummer 46, Annguaq Flyvt. Soorlu Inutsiaq. Ikiffissami qanilliartorpaa. 44, Karl Johan Thomsen, nummer 3-tut inissisimalluni, 15-ini 17 ukiulinni peqataasoq. Aajukkulu imminnut qanittunnguullutik. Tassa siuaqqalluarami. Kikkunuku. Inutsiaq A. Olsen. Aajuna eqqissilluni ikiffissaminut inissikkiartorpoq. Ari pissangatitserpasileraluarami aatsaannguaq. Uutaareerikku oqartarnermini kisianni tassa uku ukioqqortussutsini assigiinngitsuni marlunneersuupput. Aap. Inutsiakkut Sinni Tobiassenilu. Aap, aap. Aajuna nummer 44. Tassa Karl Johan Thomsen. 15-ini 17-ini ukiulinni nummer 3-tut inissisimagallartoq. Aajuna tassa Inutsiaq A. Olsenip qaanni aqqalerpaa. Aajukua unammisupilorujussuit nummer 42, 43-lu. Tassaapput Angaju Geisler kiisalu Nuka Geisler Ilulissaninngaanneersut. Nuka Geisler siulliulaannguarluni, Angaju Geisler tullersortaalluni. Inutsiaq A. Olsen qaannamik maanna ikilluinnalerpoq. Aammita uuma qaannap saavilersup inuttaa. Immaqa naamalatsisimasoq. Nuka Inuk Svendsen. Aajuna. 49. 49 eqqissilluinnarluni ingerlaartoq tassalu Pavia Lynge. Aajuna inuttaa apuuppoq tassaasoq Sinni Tobiassen. Aap. Sinni arlaannik naammassisassaqalaarsimagunarami. Suu. Kisianni aamma ikipallattorujussuuvoq. Aap. Taavalu samiani qaannamut ikilersoq. Tassaalluni Karl Johan Thomsen. Sinniikkut Karl Johanilu ukioqatigiinni imminnut toqqaannartumik unammisuupput. Taamaattumik taakkunani kina nummer 3-ulluni nummer 2-ussanersoq pissanganarsereeraannaavoq. Sinniip ikiniarnera sivitsulaarmat tassani taakku unammineranni qanillissutaagami. Aajuna nummer 112. Tassa atini tigummisatsinni. Allannguuteqalaarnikuugamik ukua atit tigummisagut. Tassalu maannakkut apalalluinnalersoq Karl Johan Thomsen. Ikiniarnera sivisulaarsimammat Sinni Tobiassenip ikeqatigilerpasikkaluarsinnarlugu Sinni apalapallareersimavoq. Aap. Naluara. Tassa imanarpoq Sinni paarluni nikipallattarpoq aamma. Suu. Tassa taanna Niuneq, ikineq, qanoq sukkatigisumik naammassisinnaanera apeqqutaangaatsiarama aajuna akuilittani ikkulluarsinnarlunga aatsaat apalassalluni piareerpoq. Aap. Taavalu aamma unammillertaasa ilaginnguatsiagaata aamma avalattoq ingiaqatigalugu taamaasillutik aamma taakku qanoq inissisimanissaat pissanganarsereernaavoq. Aap. Aajuna sioqqullugu inissikkiartorpoq. Normu qassiuna, normu 42-nnguatsiarpoq una avalattoq. Tassa taannaannguatsiarpoq Angajuk Geisler, aatsaannguaq avalattoq. Taavalu Angajukkut Nukalu imminnut malisugaannarlutik. Angajuk Geisler aamma Nuka Geisler. Imminnut maleqqissaarlutik. Aap. Avalannikuupput. Aajuna tamatumuuna kingulliuniunaalersimavoq. Nuka Geisler. Maqinnerminni ingiaqatigiittorujussuullutik pigaluarami. Aap. Ikinissap tungaanut qanorpiaq pisoqarsimanermat, taavalu aamma akuilitsini ateqqaartussaassallugu. Tassaasoq Annguaq Fly. Tassa akuilisaq uatsiuserlugu tassa ajunnginnerpaasarpoq. 102. Tassa ukua normoqqortunerit, kiataasa normuisa allanngorneranni, pappiaqqat tigummiaatsinni allaanerulaarami taamaattumik kikkorpiaanerat ulluni tulliuttuni paasilluarumaarparput. Immaqa nalunnginnittaasa ilisarilluareeruttoraat. Aap. Tassa ukua ikiniarput paatini kingunaveeqqusiussinnarlugit. Kisianni aamma tassani ikiniarnermi qaannap atassami. Tassa ajaappoq. Itisuumiittuugut kingussagaluarpoq. Taavalu paatai saavilerlutik. Aap, taava qajaa immassalluni pinngitsoorani. Aana imaaqqaassavaa ilimanarpoq. Inuk Svendsen 102-uvoq. Taavalu aamma qaanni imaaqqaartariaqalerlugu. Aap. Tassa aamma taanna piffissangaatsiamik tigusissalluni. Aap, suu. Kuluk J. Poulsen aamma Amutsiutoqqap ataatungaani. Kuluk J. Poulsen. 112. Aap, tassa 15-inik 17-inik ukiulinni unammeqataasoq Kuluk J. Poulsen aajuna avalappoq. Taavalu aatsaannguaq ajaattoortoq Nuka Inuk Svendsen. Aap. Tassalu aajuna Kuluk J. Poulsen avalappoq. Tassa 112, Kuluk J. Poulsen. Imerfilisarpoq. Maqiffimmit aallarpoq. Aamma takusinnaavarput aaqqanngitsuata iluani puttaquteqarpoq. Tassa taanna, Aap, suu. Imatut toqqaannarpiaq piumasaqaataanngikkaluarluni Kaaleeqqap malittarisassat atuarmagit maluginiagassaavoq, tassa oqaaseq inassuteqaataavoq, taanna oqaaseq taanna ila atorneqarpoq malittarisassani. Kisianni qujanartumik aamma nalunartut pillugit arlalinnik taanna inassuteqaat malinneqarpoq. Suu. Sinni Tobiassen aajuna. Sinni Tobiassen ingerlaarpoq, taavalu aajuna maqilluni ingerlaartoq normu 46. Erfalasulerfimmut apungajalluinnarpoq. Tassaasoq Anguaq Fly Nuumminngaanneersoq. 15-init 17-init tikillugit ukiullit maqittarlugu parrunneranni unammeqataasoq. Qanoq taamatut marlortut. Makittaarsisillugit inissikkaangamiuk siumut tisigisani assingajattarpasikkamiuk. Aap. Aatsaannguaq nerfalasulerfimmut apungajalluinnaqqissaarpoq. Tassalu Nuka Inuk Svendsen aatsaannguaq ajaattoornermi kingunerisaanik piffissami taama annertutigisumi tassa atuisariaqalerpoq. Suu. Taavalu naluara qaannap atisallu masannerisa kinguneraanni ikiniarneq kinernerulernersoq. Suu, taamaattoq. Taavalu akuilitsani inissilluartussaassallugu. Nuunnguaq tikippaluppaa Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Tassa akuilisani kitigarpaa, tassa ikkuppaa. Tassa taakkua naammassippata. Pinngitsoorani ikkusimasussaagami. Aap. Pissapput. Arnat 20-ni qummut ukiullit piumaarput ukua. Tassalu aatsaat aajuna avalappoq immaqa minutsit sisamat tallimat. Aap. Tassanerpiaq annaavai. Aap. Nuka Inuk Svendsenip. Tassa ikiniarneq taama, tassa ikiniarneq niuniarnerlu tassa taama aamma sunniuteqarsinnaapput. Inissisimallualeraluarami. Aap. Nuka Inuk Svendsen, Maqiffimmit aallarpoq. Tassa tamakku aamma aqqusaakkat tassa misilittagartusaasarput. Aap. Taamaasilluni aamma paasinarsisinnaalluni timersuut sunaagaluarpalluunniit pinerliugaq taava sungiusarnerni tulliuttuni suna sammissanerlugu aamma unammisartuusunut paasinarsiartortarpoq. Tassami. Aajuna. Siuartuusoq Ujarneq Tobiassen. Nuukullak. Avaqqussinnarlugu ilummut saassalluni piareersarpoq. Tassa imertitsisuusunik piareersimasoqartarpoq. Aamma ila tarajoq panertoornarsisinnaasarami. Malunnartassaaq taamatut paarnermi. Tassa malunnartarpoq pingaartumik qatsualluni seqinnertillugu assorsuaq imerusunnartarami, kiagunnartarami assut. Aammalu ila seqernup qinngornera utertarami aamma. Aap. Taamaalilluni marloriaammik seqinersiortutut misiginartarluni. Assut imerusunnartarpoq. Aajuna. Paarnermut qasujaassuseq assut pigilluarpasippaa Ujarneq Tobiassenip. Aap, tassa. Taakkua aamma ilinniartitsisussaaramik. Taanna aamma assut malunnaataasarpoq. Sungiusaasorissaarami. Aana. Unammeqataasut ilaat. 46. Tassaasoq Anguaq Fly, Nuumminngaanneersoq. Ikilerpoq. Taava aamma ila qaannap anaarrunnaveersaarnissaa aamma sissuigassaagami. Aap, tassa taamaappoq. Ukununnga ujaqqanut sissamiittunut imaluunniit qaarsormut sakkortuallaamik anaarrunnaveersaarnissaa aamma soorunami sissuigassaavoq. Qajaq angallatitsialassagugaluarluni tamatumunnga sissuigassaarpasikkami. Tassami aamma nunatsinni ujararpassuaqarami. Suu. Imaassinnaagami immami nuisanngilaartorpoq. Aap. Ujaraq inngigissoq. Taamaalilluni putusinnaagami. Taava tassuuna ikiniarneq takussavarput qanoq iluatsitsigissanersoq. Ajaattoorneq minutsini qanoq annaasaqaataatigisinnaanersoq takoreerparput. Soorlu una ajunngitsumik ikilerpasittoq. Aap. Suu. Tassa piumasaqaataagami pinngitsoorani akuilisaq ikkulluarsimassasoq qaannap paavani. Kitiarluarsimassasoq. Sungiusarsimassusaa apeqqutaalluni tassa aamma piffissap qanoq sivisutigisumik atornissaa tassani apeqqutaangaatsiarpasittarpoq. Aajuna Ujarneq Tobiassenip unammillertini naapiavai. Imaannalu tassa dronning naagga imaattoq. Noorliit avaqquppai. Dronning Ingridip napparsimavissua avaqqutereerlugu nuungajuttannguaq saneqqutereerlugu maannakkut aajuna nuivoq. Aap. Tassa nummer 46, Annguaq Fly, Nuuk. Maqaerluni aallartippoq. Eqqarsartaatsikkut qanoq sunniuttarsimassanerpoq suli ingerlaarluni unammillinga siuarsimasorujussuulluni illuanut saareertoq naapillugu. Aap. Kisianni aamma soorunami uku unammeqataasut immaqa aamma sungiusarnerminni killiffitsik nalunngilluarpaat. Aap, taava suu. Takussavarput uani qanoq sissaqqutigaluni Ujarneq Tobiassen sangujumaarnersoq. Siullermeerluni ugguunaaqqukkami sissaq qanittuararsuullugu una tuapassuit nuuat avaqqunnikuuaa. Aajuna aamma sissaqquttupiloorujussuulluni ingerlaarpoq. Kisianni aamma ingerlaarfini ulluinnarni sungiusarfigiuartaramiuk ingerlaffini nalunngilluarpaa. Aap. Tassa eqqaamavara maani Nuummi unammersueqqaaratta 1993-imi. Taakku annakannajaarfigisaratsigit assut aatsaat misilikkatsigit nalugatsigimmi qanoq ittut. Aap. Eqqaamavara arlallit kinnguffigigaat. Aap. Sarfarnerani. Tassami Nuuk Kangerlua kangerlorujussuugami taamaattumik tinimukarnera ulimukarneralu apeqqutaallutik kangerlorujussuup imartaata silammut kuunnera ilummut kuunnera malunnartorujussuusarami sumiiffinni assigiinngitsuni. Tassa taamaappoq. Aatsaat misilillugu maani peqataalluni tassa taanna annertuumik misinnartarpoq Sarfaq. Pingaartumik anorlertillugu aamma. Soorluuna Maliarsuit alliallalaarsimarpasittuut. Suu. Tassa taamaappasippoq. Taamaattumik una akuilisaq pingaaruteqartorujussuuvoq massakkut iluamik inissilluarsimanissaa. Ujarneq Tobiassenip una akuilisaa qummut portujaarami immakkallartussaanani inissisimarpasippoq. Aap. Ukua takusinnaavugut aamma tinimukarneq ulimukarnerlu ajoqutaralugu, sarfarfiata nalaani Maliarsuit alliallalaarsinnaasarami. Aap. Kisianni sikiimiallattaalerpoq immaqaana takisuumut paareerluni ullut tulleriit taamatut paarneq timaani malunniakkiartulersoq. Tassa ilimanarluinnarpoq taanna. Ullut tulleriit pingasut parrunnikuulluni malunnassaqaaq assut. Assorluni aamma malunnangaatsiartarami Sarfaq aammalu anori. Takuneqarsinnaasarpoq soorlu sissakkoorluni timmut qiviarluni. Sukkanasoriniarluni anerleqqarluinnarluni. Tamamiaarnartarpoq. Suli ulimukarnera ingerlammat maannakkut Sarfaa oqqumoorlugu Ujarneq Tobiassen maannakkut ingerlaarpoq. Ukua kingulliunerusut maannakkut Dronning Ingridip napparsimavissuata avataatungaani nuungajuttannguamut nuukkullammik taaneqartartut ingerlaartut. Sarfaa assoramikku maluginngitsoorsimanavianngilaat. Aap. Kisianni unikaallallattaalerpoq paarnermini Ujarneq Tobiassen. Aamma anersaartornissaminut piffissaqarluarpoq. Aap, tassami. Qassilluni paarujoorsinnaavoq. Nalunngilaammi aamma tassa aqagu unammeqqittussaallutik aamma allami, Suu. Unammissumut allami ingerlatsisussaallutik. Tassa. Saaqqusersortussaassannguatsiarput aqagu. Aap, suu. Aqagu marlunngorneq. Aap. Marlunngornermi saaqqusersussapput tassa. Naakkiarneqqortusaanneq aamma torajuleqqusaanneq ingerlattussaavaat aqagu. Tassalu Ujarneq Tobiassen aajuna ingerlaarujoorpoq. Qapiarfiusaaq qallunaatut Radiofjellimik taasagaat. Qungujulaarluniluuna. Aajuna Inutsiaq A. Olsen. Aamma soorlu aamma timimiu malugileraa ilaa. Tassa malunnarput tassa. Tupinnanngilaq taanna, uanga tupiginngilluinnarpara. Taamatut ullut tulleriiaaginnarlugit sakkortuumik parrunnermi pinngitsoorani timimut sunniuteqartarpoq. Aajuna. Anoraa sumoqqissaaq samminerpoq maannakkut. Kisianni aajuna assoroorpasippoq assut, assoroornarsisoortippaa. Suu. Ujarnerup una Sarfaaninngaanniit oqqumut saareernikuugami tassunga massakkut killiffia oqinnerumaarpasilluni. Aap. Aajuna tuapannguit maannakkut avaqqukkiartulerpai. Pissanganarpoq ulluni tulliuttuni sila qanoq atugassaqartitsiumaarnersoq. Tallimanngormat unammersuarnerit ammarneqarmata meeqqat ukiukinnerit naatsumut parrunnerat pimmat alianaassuaq inuppassuit isiginnaartut tassa sila nuanneqqinnaamik atugassaqartitsisoq unammersuarnerit aallartinneqareersut ullumikkut unamminerit ulluisa sisamaanni. Sila taamaappoq imatut anorloriunngikkaluarpoq kisianni takusinnaavarput aatsaaginnaq minutsit immaqa tallimat qulit matuma siorna. Imartaq killiffiat qiviaraanni maliarsuit anginerulaarpasipput uuma ungasilaangaanniit, Noorliit avataatungaanni. Aap. Tassani. Taavalu una maannakkut Ujarneq Tobiassenip ingerlaffigisaa qatsunganerulluni. Aap, tassa taamaappoq. Sarfaq aamma pisooqataasarami tassani. Nuka sumut killissimassanerpoq. Maqareernermi siullermi tullersortaalluni inissikkami Sinni Tobiassen nummer 101-imik. Nummer 1-imik kiatilik taakkua angajoriit ukiuni marlunnik nikingapput. Taamaakkaluartoq nukaata Sinni Tobiassenip aamma killiffia ilaa ajunngeqaaq 2006-iminngaanneersoq 15-iniit 17-iniit ukiullit unammineranni unammeqataasuni tullersortaagami. Aajukua unammisut imminnut qanittuararsuullutik nummer 49 tassaasoq Pavia Lynge Nuumminngaanneersoq 18-iniit 19-iniit ukiullit unammineranni unammeqataasoq. Aamma paarneq pikkunarsilaarsimarpasippoq maannakkut. Aajuna oqquisumut killeriarami Ujarneq Tobiassenip paarnini perrannerusutut immaqa misigileqqavaa. Aap. Aap, aatsaannguaq eqqartorparput, ukua naammassippata. 15-iniit 17-iniit ukiullit, 18-iniit 19-iniit ukiullit naammassippata, ulloqeqqaassaagut. Ukua naammassippata unikaallassimaartoqaqqaallassisoq Ari Josefsenip nalunaarutigerpallappaa, tassa ukua tamarmik apuutereerpata nalunaaqutaq ataatsip tungaanut unikaallattoqarallassaaq, ukuli naammassinissaasa tungaanut malinnaanerput ingerlaannarallassaaq. Suli ataasiarluni Ujarneq Tobiassen aammalumi taassuma unammeqatigisai suli ataasiarlutik tamarmik maqikkallassapput. Taavalu maqissinnarlutik, niusinnarlutik tassa Avannarliit Nuunnguanut ikaaqqikkallassapput Amutsivitoqqap sissaaninngaanniit. Aajuna timaallugu samuffissaq saneqquteqarpaa. Aamma ulluni siuliini takullattaavarput ukua sanguffissiat sangujartorfiginissaanni qanoq sungiusarsimaneq apeqqutaatiginersoq. Ujarneq Tobiassen sangujartorami. Aap. Tassunga ajornanngippasippoq. Aap, suu. Tassa ilikkagissaagami aamma taanna. Ila qajaq teknikkitaqannguatsiaqaaq. Ilaana. Teknikkitaqartorujussuuvoq. Inutsiaq A. Olsen apuukkiartortoq malinnaatitsisup oqaatigerpallappaa, tassalu aajuna Ujarneq niuffissaminut apuulluinnalerpoq, suliaasiit sissamut tulannani niuterluni aallartikumisaareerpoq. Imerfilimiloriuppaa. Aap. Aajuna John Jensen sissami piareersimavoq. Qajaq immaqa oqimaannerusutut misinnerseqqavoq. Aap, suu. Takutsiarparput timaat nikitsiarpoq. Aajuna imermik najorsilaariarluni ingerlaqqissaaq. Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat, kinguatungaaniittoq aamma nuivoq, kinamita. Inutsiaq A. Olsenikkut maliinnarlutik apuukkiartorpalupput. Aap, Sinni Tobiassen, ukunani 15-iniit 17-iniit ukiullit unammineranni tullersortaasoq. Tassa Nuummi oqaannivi Ersipput aamma. Aap. Una illoqarfiup ilaa oqaluttuassartalipilorujussuaq. Kisianni qanoq siuaqqatiginerat uani assimi takusinnaavarput. Aajuna tassa. Inutsiaq A. Olsen, aajuna siuartuusoq. Tassalu 18-init 19-init ukiulinni unammisuni siuartuulluni taavalu malisugaannarlugu aajuna Sinni Tobiassen. Assa, assa. Arpaannaq. Tamatumuuna ataataata immaqa inernerussagaluarpoq. Aap. Assa, sungiusarluarsimavoq. Aana. Assa. Ingiaqatigaa. Arnaata aajuna tunuatungaani aamma qimmassaaqataavoq. Aap. Anateriutaa. Piffissaqarluarpoq. Inutsiaq A. Olsen. Maqiffissaminut apuukkiartorpoq. Aamma Paarneq pikkunanaaqqarpaserpaa aajuna. Aap, suu. Suu, timaa assoroorsimanermik malugisaqarsimarpasippoq assut. Suu. Kisianni aamma inissisimalluarpoq. Ujarneq Tobiassen. Ikiguni aatsaat erniinnaq Amutsivitoqqap illutaata avataatuinnguani ikiguni taava Avannarliit Nuunnguata tungaanut ingerlasinnarluni apuuffissamut sangujartortussaassaaq, tassa una Nuutoqqap avataatuinngua avaqqullugu kaajallalaaginnarlugu taamatut ingerlaartussaassalluni. Inutsiaq A. Olsen sissamut apuutereerpoq. Qaanni maannakkut maqqiutereerlugu atu. Imermut qujaannarpasippoq. Aap. Aajunalu Ujarneq Tobiassen. Tassa maqinnermi mianersuutassaassaaq soorunami qaannap nunamut tutsinnaveersaarnissaa, qaannap qajaq alissanngikkaanni imaluunniit ukua qisuttai innarlertoorutigissanngikkaanni taanna sissuigassaassagami. Tassa taamaappoq. Arpannermi aamma nunamut anaarlunnera ilaa sakkortuneroriataarsinnaagami. Aap, taamaattarpoq. Aamma tassa maani maqiffik ajunngitsoq aqqusinikkoorami aamma manissorujussuuvoq, kisianni illoqarfiit ilaanni unammisoqartillugu maqiffiit maniingaatsiartaramik aqqusinikkuunngitsoq nunaannakkut. Taamaalilluni suli mianernarnerusarluni. Ujarneq Tobiassen. Aajuna Inutsiaq A. Olsen. Maqilluni ingerlaarpoq. Startnummer 44 tassaasoq Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Taakku Sinni Tobiassen aamma arpalluni maqilluni ingerlaarpoq. Taanna ukioqqortussutsini nukarliunerulaartunut unammeqataavoq. Taavalu una maannakkut assimi isigisarput Inutsiaq A. Olsen. Aajuna. Paavi ernermini norsartalersimagami. Aap. Uaninngaanniit qiimmassariartorluni ernini malittupilorujussuuaa. Aap. Ernersui pissatsissimanermut. Ujarneq Tobiassen. Tassa ajugaasussanngorluni. Maannakkut. Aajuna paarluartupilorujussuulluni avalappoq. Tassa aamma ila saaqqusersornermi timi qanoq qasuersimatiginera, sanneqqannginnera, Toraajussutsigut kiisalu aamma naakkiarnerup qanoq takitigineranut apeqqut aangaatsiarsinnaavoq ukua ullut siulii pingasut parruffiullutik unammiffiuseqattaarnikuummata silassaq najoqqutaralugu unammissutsit tulleriiaarneqarnerat peqataasut peqatigiiffii suleqatigalugit inissinneqareersoq. Taamaattumik aqagu saaqqusersornermi timip qanoq qasuersimatiginera aamma apeqqutaaqataaginnariaavoq. Taamaappoq tassa paarluni aamma timeq tamarmik atortarami pingaartumik qiteq. Taavalu tassami soorunami tallit aamma. Taava naakkiarniarnermi qiteq aamma apeqqutaasorujussuusarami qanoq nukeqartigineq tassami, tassani apeqqutaasarpoq aamma. Aajuna Inutsiaq Olsen, taava Ajattooq. Ajattooq aamma tassa immattorsuanngorpoq. Kisianni aajuna Sinni Tobiassen. 15-ini 17-ini ukiulinni. Tassalu aamma immannera kueqqaartariaqassallugu imaluunniit apuuffissaq qanoq-immat. Immaniminikassisussaq. Aap, tassa. Ujarneq Tobiassen. Nukaata aajuna malippaa. Tassa Ujarneq eqqissivilluni apuukkiartorpoq pissartanngorluni. Tassa takuinnarparput. Sungiusarnissamut piumassuseq, kajumissuseq, qanoq apeqqutaalluinnartigisinnaasoq unammersuarniviit nalleraangata. Aap, tassa taamaappoq. Ukioq kaajallallugu illup iluani immaqalumi aamma silami sungiusarsimaneq. Tassa aajuna apuulluinnalerpoq. Aamma takusinnaavarput Pujoq qangattangaatsiarpoq maannakkut. Aap. Utserpallaarunnaartoq malunnarpoq tassalu aana apuuppoq. Isiginnaartunik nuannarineqarpaseqaluni. Ujarneq Tobiassen. Tassami apuuppoq. Taak, naak, naak, soorlumi. Soorlu kinngulaassalluni. Kiareersileraluartoq. Ippassaq aamma taamaasigami. Aap. Kisianni uttaquseqarunanngilarmi aamma ila kinngussagunik. Ippassaq apuuttut ilaat. Aajuna Pavia Lynge. 18-iniit 19-inik ukiullit maqittarlugu paarrunneranni unammeqataasoq. Aamma eqqissilluinnarluni aajuna maqippoq. Tassa Pavia Lynge Nuumminngaanneersuuvoq. Aajunalu aamma maqittoq alla. Tassa nummer 44-nnguatsiarpoq. Tassaasoq Karl Johan Thomsen. Tassa Karl Johan Thomsen siullermeerluni maqereernermi ikiniarnermini ajaattoorluni immaqa minutsit sisamat tallimat pissanganartorujussuarmik inissisimaleraluarlutik. Aap. Minutserpaalussuarnik annaasaqareerluni maannakkut kingullermeerluni maqippoq. Takussavarput ikineq kingulleq una qanoq naammassiumaarneraa. Aap. Aana. Arpalluni aallarpoq. Aana. Arpattarlunilu ingerlaarpoq Karl Johan Thomsen. Qaqugumut Sinni Tobiassenip. IT-mit. Ajorpugut atit eqqortumik taajorlugit tassa eqqaasitsissueqqilaarsinnaavarput, aallarnermi normut allannguuteqarnikuugamik taamaattumik pappiaqqat tigummiaavugut, unammersuartitsisullu pappiaqqat tigummiaavi nikingassuteqalaarmata peqataasut peqataanermi normuisigut taamaattumik atornik aamma kukkusumik taasaqartoortarsimassagutta taanna utoqqatsissutigerissavarput. Kisianni neriuppugut unamminermi tulliuttuni normut atorumaaraangat. Tassa taanna akunnattoortitsisarama taanna. Suu. Inutsiaq A. Olsen, Ilulissaninngaanneersoq. Ajugaalluni aana apuuppoq. Inutsiaq A. Olsen, pilluaqquarput, nunaqqataalu. Ajukua angajoriit apuutereerlutik. Inissisimapput Angajuk Geisler. Aajuna kingullermeerluni maqippoq. Angajukkut Nukalu qanittuararsuullutik siullermeerlutik maqikkamik kisianni taassuma maqinnerup nalaani imminnut qanoq qanitsiginerat allannguuteqangaatsiarnikuuvoq. Aajuna Pavia Lynge Nuumminngaanneersoq. 18-init 19-init ukiullit maqittarlugu paarrunneranni unammeqataasoq aamma Pavia ajunngitsumik ikivoq. Soorluuna seqineq nueqqilersoq Putsuminngaanniit. Tassa ilimanerami Putsup qaffannissaa taavalu seqinnileriaruni aamma nuannersissaagaasi. 43. 43 Nuka Geisler. Angajuk Geislerilu sanilereeqqissaangajallutilluunniit siullermeerlutik maqipput. Suna? Maqikkamik siullermeerlutik. Aap. Angajuk Geislerilu sanileriilluinnangajallutik maqikkamik. Aap, suu. Maannakkut aappassaani maqinnermi qanoq nikittoqartigisimanera takuarput. Aap. Kuluk J. Poulsen, Kajaani, maqqippaa. Kuluk J. Poulsen. Kuluk J. Poulsen tassa 15-init 17-init tikillugu ukiullit paarrunneranni, maqittarlugu paarrunneranni unammeqataasoq. Pavia Lynge. 19-init, 18-init 19-init ukiullit paarrunneranni normu 2-tut inissisimavoq. Aakulu tassa Nuutoqaq kingullermeerlutik avaqqullugu kaajallakkiartussallutik piareertut. Tassaasut nummer 44, Karl Johan Thomsen, nuunnguatsiarpoq. Normut allannguuteqarsimanngippata aajungalu Angajuk Geisler. Aajungalu avannarliinnguit Puttaqut Ujarpaa Pavia Lynge. Nummer 2-tut inissisimalluni. Aamma. 1 time 15 minutsillu atorpaat. Kingullermeerluni qaannaminiit niulersoq. Aamma kingu. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Tassa atortoqartaramik, teortarteqartaramik imaluunniit voitarteqarlutik tassa masakkaluaruni sunniutaavallaanngilaq. Aap. Kisianni qaannap pimmattoornerani soorunami una apeqqutaaqataasinnaavoq. Suu, tassa. Immaqa aallaqqaaramik pueqqornerusutut misigisinnarlugu. Immaqa Nummer 2-tut inissisimalluni. Kiagunneq maannakkut immaqa soorlu maluginerulersimassagaat. Aap, tassa. Aajuna takusinnaavarput qanoq ullaap tungaa qulit qeqqata missaani aallartinneranniit qanoq tininnganeerutigilersimanera aatsaat quajaatit nuisimasorujussuupput. Aap. Aatsaannguaq assimi takutsiakkatsinni aamma aajuna. Aap, suu. Soorlu Qaarsup quajaataat ukua tassa nuisanerujussuanngorsimapput. Tassa tamakku aqqutigisussaallugit assut mianersornartarami. Tassa maqittussat tulliit angutit inersimasut arnat inersimasut. Niuffissaat taanna sukkorpiaq niuertarniarneq aamma tassa nakkutigisassanngortussaassaaq tininnganerulerpat. Tassa taamaakkami. Niuffiluttumiilluni imaluunniit ikiniarfiluttumiilluni imaat aamma. Aat. Tassa. Apuunnini nuannaarutigalugu. Aap. Kinngunertalerpaa. Tassalu Pavia Lynge. Aap. Nuumminngaanneersoq. 18-init 19-init ukiullit. Maqittarlugu paarrunneranni syvinnattoq aajuna sanianiippoq Ujarneq Tobiassen ajugaasuusoq. Aap. Kingullermeerluni. 112. Kingullermeerluni maqinneq aajuna aamma malugisimarpasippaa assut. Aap. Una nummer 112 kinarpiaanersoq ajoraluartumik. Tassaasoq Karl Johan Thomsen Ilulissat. Unammisuni nummer 3-tut inissisimalluni. Apuukkiartorpoq. Karl Johan Thomsen nummer 100 apuukkiartorpaluttoq. Aap. Imaattoq. Qaatigerpallappaa tassalu una avalattoq. Tassaalluni Nuka Geisler. Nukakkut angajulu siullermeerlutik maqinnermi niaqatigiissinnarlutik maannakkut imminnut ungasilligaatsiarsimarpasipput. Startnummer 43, tassaasoq Nuka Geisler, Ilulissat. Aajuna nummer 44, Karl Johan Thomsen, nummer 3. Aajuna Karl Johan Thomsen. Apuuppoq. Pissanganartorujussuarmik inissinnikuugaluarput Karl Johan Thomsenikkut Sinni Tobiassenilu. Aap. Siullermeerlutik maqereeramik ataatsikkungajaat qaannamut ikiniarsaralutik aallartipput. Ajaattoornerli pissutaalluni Karl Johan Thomsenip minutsit immaqa sisamat tallimat pingaaruteqarisut annaavai. Tassa taamaappoq. Nuka Geisler. Nuka Geisler. 15-inik 17-inik ukiullit unammineranni nummer 4-aalluni aatsaarluinnaq apuuppoq. Taavalu Angaju Geisler malinnippoq nummer 5-inngortussaassalluni. Qasulernermi tassa mianersuuteqqissaagassaq qaannap nunamut anaarlunnaveersaarnissaa. Suatungarpiaatigut ikiartornissaq aajuna inissinniaqqaalaarpaa. Uuma tulliuttup ikiffissannik naatsorsukannereersimarpasippaa. Immaqa ingiarerpaa. Niukkuuleruttortoq. Nuka Inuk Svendsen. Nukaanna tassa, Nukaannguatsiarpoq una ikiternermi taanna minutserpaalussuarnik annaasaqartoq. Aap. Tassa Nuka nummer 3-nngortussaassagunarpoq. Aap. Nuka A. Svendsen, Ilulissaninngaanneersoq, nummer 102. Aajuna tikikkiartortoq. Nuka Geisler. Aajunalu nummer qassiuna? 43. Aap. Nuka Geisler, Ilulissat. Tassa Angaju Geisleriusimavoq nummer 4-aasoq. Nummer, aap. Nikingalaarami. Nuka Geisler, Ilulissat, nummer 5-inngorluni apuuppoq. 1 timit 21 Taakku Nuup akia immaqa ersingajalerporluunniit pujoq qangattagaarmat maannakkut. Aap. Aajuku ikiniarsaripput. Tassa Nuka Inuk Svendsen aajuna ikiniarsarivoq, immaqa tamatumuuna mianersukannernerulluni. Aap. Ila taanna ikiniarnermi tukumaneq aamma ikinerup qanoq naammassinissaanut apeqqutaaqataasinnaagunarami. Aap, tassa taamaakkami. Seqineq nuisoq. Nuanneqqinnaami aajuna maqittarlugu arrunneq naammassisussanngorpaa. Tassalu nummer 3-nngortussaassagunarpoq Nuka Inuk Svendsen, Ilulissaninngaanneersoq. Uku tamarmiullutik apuutereerpata tassa unikkallartoqartussaavoq. Taavalu arnat inersimasut, kingornalu angutit inersimasut maqittarlugu parrunnerat pisussaassaaq. Qanoq sukkatigisumik avalassinnaaneq aamma eqqarsaatigalugu aamma apeqqutaaqataasinnaassaaq qaannap aqqaqqinnerani qaannap sammivia. Tassa kinguporsorsinnarluni sangusussaajunnaarluni ikiterneq taanna immaqa aamma apeqqutaaqataasut ilagisinnaavaat unammisipilorujussuulluni. Ilaana. Tassa ukua maqittut siulliusartut taakkua. Aap. Tassa siua siullinngorlugu ilereertarpaat taamaalillutik aallariaannaallutik. Ilaasa kingusaallutik ikisarput. Tassani aamma ilaanni peqqutigineqartarpoq aquutaata innarlinnginnissaa. Aap. Taamaalillutik kingumorsorlutik avalariarlugit taava siumusaallutik. Aap. Ingerlareerlutik. Tassa aquut taanna tassa Qisunnguaq qaannap kinguani naqqaniittoq. Aap. Taanna innarlerumanagu tassa taama pisoqartarpoq. Aap. Tassa assigiinngitsumik ikkunneqartarpoq taanna. Ilaasa qilersuuttarpaat qaannap kujaavata, Aap. attuussarnereqqutaa iluaqutigalugu. Ilaasa qilersortarpaat sukallugu. Aap. Tassa taanna qilersugaq innarlianerusarami. Aap, tassa sanguppat aamma qaannap sangusaqattaarnissaa tassa. Tassa sangusuuraangami ilungersunartorujorujussuanngortarpoq. Aap. Qajaq sanguniartuaannalertarami innarlerfia apeqqutaalluni. Iluaqutaajunnaarluni. Iluaqutaajunnaarluni. Persaqqusersuutinngorluni. Suu. Aanalu tassa 18-inni 19-ini ukiullit maqittarlugu parrunneranni nummer 3-nngortussanngulinnguatsiartoq Nuka Inuk Svendsen Ilulissaninngaanneersoq apuukkiartorpoq. Tassa eqqaaqqilaarusinnaavarput ukua angutit inuusuttuaqqat unammisut tamarmiullutik apuutereerpata unikkallartoqartussaavoq. Taava tulliullutik aallassallutik arnat inersimasut nalunaaqutaq ataatsimut. Taava taakkua maqittarlugu parrutereerpata angutit inersimasut taakkunanngaanniillu aamma angajulliunerumaat unammisussaapput. Tassalu Nuka Inuk Svendsen bronzennappoq. Tassa angusaangallartut najoqqutaraluit. 112. Tassaasoq Kuluk J. Poulsen. Kuluk J. Poulsen. 1 time, 27 minutsillu. Kuluk nummer 7-aalluni apuuppoq. Imaluunniit apuutilerpoq. Tassani peqataasoq 15-ini 17 ukiulinni angutini nummer 112 apuuppoq. Sinagissiartuaaq immaqa isiginnaartut amerliartuaaq. Aap, tassa taamaassaaq. Ualiartuaaq. Suu, aamma inersimasut unammilerpata aamma soorunami aamma pissangallutik malinnaajartortut takkussussaajunnarsippput. Aap. Aajuna nummer 46, Annguaq Fly, kisianni nummer nikissernikuugamik naluara taannaqqissaajunersoq. 46 taanna atuinnarpaa taassuma. Aap. Soorluuna aamma. Tassa apuutereernikuugami qaannani inissikkiartorunarpaa immaqa. Aap. Suu. Nummer 46-simavoq ilaa. Suu. Aap. Taakkununnga niuertuinnarsimagunarpoq aamma nukingerpasinngeqigami ilaa. Aap. Suu. Tassa aajuna eqqaallatsiagarput qaannap aquutaa aajuna qajaata naqqani maannakkut qullinngorluni inissisimasoq. Taanna innarliallappat qaannap aqunniarnera ajornakusoornerulersinnaasoq eqqaaneqarpoq. Suu. Imaluunniit una maqittuusimanerpoq kingullermeerluni. Aana John Pedersen. Nammineq unammeqataasareerluni aamma kingusinnerusukkut. Ilulissarmiut qaannamut peqatigiiffianni ukiut arlalialunngorpai. Peter Olsenikkullu taakku suleqatigilluannguatsiaqaat. Aap. Tassa qangalili John peqataasarpoq. Una maqittuusimannguatsiarami takanna qaanni aqqariartorpaa maqoreernermi eqqaasarfiata tungaanut. Aap. Tassalu kingulleq apuutereeriarpat maqittarluni parrunnermi ullumikkut ullaap tungaa aallakaatitsinerput kipigallartussaavarput, taava nalunaaqutaq ataatsimut arnat inersimasut aallartittussaassapput. Eqqissaqqinnaarluni aajuna maqippoq. Ulluni siuliini parrunnerit allat unammissutigereerlugit maqittarlugu parrunnermi timi patorsimanera malugisimalersimannguatsiarlugu. Taava maannakkut inissikkiartorneranni aamma taajulaarsinnaavugut tassa takisuumut parrunnermi angusat pisortatigoortunngortut maannakkut tigoreersimaleratsigit taakkunani aallarniutigeriarutsigit angutit inuusuttut 15-inik 17-inik ukiullit takisuumut parrunneranni taakkunani ajugaasuuvoq Ujarneq Tobiassen. Takisuumut parrunnermi atorsimallugit nalunaaquttap akunnerata ataaseq minutsit 17-it sekundit, nalunaaquttap akunnerata ataaseq minutsit 17-it sekundit 59-it. Sølvinnappoq Nuka Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Nalunaaquttap akunnerata ataaseq minutsit 22 sekundit 30. Bronzinnappoq Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Nalunaaquttap akunnerata ataaseq minutsit 23 sekundit 40 atorsimallugit. Normu fireaalluni Kuluk J. Poulsen Nuumminngaanneersoq. Normu femiulluni Nuka Geisler Ilulissat. Normu seksiulluni Anguaq Fly Nuuk. Kiisalu normu syviulluni Angaju Geisler. Taava arnat inuusuttut 18-iniit 19-inik ukiullit takisuumut parrunneranni ajugaasuuvoq Nina Bech Markussen. Atorsimallugit minutsit 48 sekundit 32. Nuumminngaanniit. Taanna Nuumminngaanneersuuvoq. Taavalu sølvinnappoq Adina G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq minutsit 57 sekundit 32 atorlugit. Taava angutit inuusuttut 18-iniit 19-inik ukiullit takisuumut parrunneranni ajugaasoq Inutsiaq A. Olsen Ilulissat. Tullersortaalluni Mikisuluk J. Poulsen Nuuk. Normu treulluni Pavia Lynge Nuuk. Kiisalu normu fireaalluni Inuka Inuk Svendsen Ilulissaninngaanneersoq. Taava arnat inersimasut 20-ninngaanniit 34 tikillugu ukiullit takisuumut parrunneranni nunatsinni pissartanngortoq tassaavoq Angerla A. Olsen Nuumminngaanneersoq, normu toulluni Belinda Lange Qaqortuminngaanneersoq, bronzinnappoq Malene Amundsen Nuuk, normu fireaalluni Frida Abelsen, normu femiulluni Karen Marie Jensen Ilulissat, normu seksiulluni Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu angutit inersimasut pissartanngortorivaat Ari Josefsen Nuumminngaanneersoq, sølvinnalluni Christian Evaldsen Nuuk, bronzinnappoq Paulus Jensen Qaqortoq, normu fireaalluni Aaron Geisler Qaqortoq, normu femiulluni Kaspar S. Petersen Ilulissat, normu seksiulluni Karl Peter Jonathansen Ilulissat. Taava arnat utoqqasaat 35-ninngaanniit 49 tikillugu ukiullit pissartanngortorivaat Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq, normu toulluni Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq, normu treulluni Nukannguaq Aura Johansen Ilulissat, normu fireaalluni Aminnguaq Mathiussen Nuuk. Taavalu angutit utoqqasaat 35-niit 49 tikillugu ukiullit pissartanngortorivaat Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq, normu toulluni Abel Jakobsen Qaqortoq, normu treulluni John Eliassen Ilulissat, imaluunniit eqqornerusumik taallugu Oqaatsut. Taavalu normu fireaalluni Jakob Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu arnat utoqqasaat 50-inik 59 tikillugu ukiullit unamminerani peqataasutuaavoq Johanne Tobiassen Nuumminngaanneersoq, taamaasilluni aamma taanna kuultinnappoq. Taavalu angutit utoqqasaat 50-inik 59 tikillugu ukiullit unammineranni ajugaasuuvoq John Pedersen Ilulissat, taanna maani ullaap tungaa takullattaavarput. Maqittoqarnerani assiliivilerluni malinnaasupilerujussuaq. Taavalu nummer 2-ulluni Max Odeberg, Tinterilaaq Tasiilaminngaanneersoq. Taavalu angutit utoqqasaat angajulliit 60-it sinnerlugit ukiullit. Taakkunani ajugaasuuvoq Hans Henrik Kleemann Nuumminngaanneersoq, nummer 2-ulluni Peter Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Aamma taakku angutit marluk ukioqassassaat imminnut unammineraluarnerput. Aap, suu. Tassa taakkuupput angusat maanna pisortatigoortunngornikut ippassaq unamminermi, taavalu ukua angusat maannamut taallattaakkagut ukua angutit inuusuttut, inuusuttuaqqat unammineranni. Angusat tassaapput angusaagallartut taasariallit, tassa imaakkami apuunnerminngaanniit nalunaaquttap akunnera ataaseq missiliorlugu naammagittaalliornissamut piffissaqarpoq, aamma timersuutinik allanik tamanna takusarparput soorlu sisoqqannermi. Taanna naammagittaalliornissamut piffissaatitaasoq naappat aatsaat angusat pisortatigoortuusutut nalunaarutigineqarsinnaalissapput. Saluaguna. Apuulluinnalerpoq, Annguaq Poulseniunnguatsiarpoq. Pappiaqqat tigummiunut eqqutaralugit. Nummer 44. 46. Annguaq Fly. Aap, Annguaqarpaluppoq. Ari Josefsenip nalunaaruteqarnera najoqqutaralugu. Tassa taanna apuuppat unammisaqattaarneq. Annguaq Fly, 1 timit 38 minutsillu atoreerlugit nummer 7-nngorpoq. Annguaq Fly apuuppoq. Tassa taamaasilluni ullaap tungaa unammisaqattaarnerit naammassipput. Angutit inuusuttuaqqat, arnallu inuusuttuaqqat maqittarlugu parrunneranni taamatut unammisut inissipput. Nukappiaqqat 13 14 ukiullit unammineranni ajugaasuuvoq Nikolaj Jakobsen, Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, nummer 2-ulluni Søren Biilmann. Taavalu arnat inuusuttuaqqat 15 17 ukiullit unammineranni ajugaasuuvoq Ivinnguaq Ane A. Olsen Ilulissat. Sølvinnalluni Sikkerninnguaq, Ivinnguaq Nuumminngaanneersuuvoq, taavalu nummer 2-ulluni Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat, kiisalu Vivi Kleist Qaqortuminngaanneersoq bronzinnalluni. Taavalu arnat inuusuttuaqqat 18 19 ukiullit unammineranni ajugaasuuvoq Atina G. Jakobsen Qaqortoq, nummer 2-ulluni Nina Bech Markussen Nuuk, kiisalu angutit inuusuttuaqqat 18 19 ukiullit unammineranni ajugaasuuvoq Inatsiaq A. Olsen, tullersortaalluni Nuka Inuk Svendsen, kiisalu tullersortaalluni Pavia Lynge, nummer 3-ulluni Nuka Inuk Svendsen. Taavalu 15 17 ukiullit angutit inuusuttuaqqat unammineranni ajugaasuuvoq Ujarneq Tobiassen, nummer 2-ulluni Sinni Tobiassen, nummer 3-ulluni Karl Johan Thomsen, nummer 4-aavoq Angaju Geisler, nummer 5-iulluni Nuka Geisler, kiisalu nummer 6-iulluni Kuluk J. Poulsen, kiisalu nummer 7-aalluni Annguaq Fly. Tassuuna nalunaaqutaq ataasinnguuleriarpat qaannat unammersuarneranni toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput, maanngaanniit unikkallalaarallassagut.